daginn, það er kominn nýr dagur og núna er föstudagur, við erum að fara í flug í fyrramálið, í kvöld, í nótt, fyrir eftir hvernig við horfum á það, en við erum að fara núna að fara að skjóta. Við erum að fara að skjóta byssum og það verður rosa gaman. Við ætlum að byrja að fá okkur eitthvað aðeins að borða ef við höfum tíma í það, leigubíllinn kemur eftir hálftíma. Eftir hálftíma? Já, þannig að kemur ljós hvort við höfum tíma í að fá okkur eitthvað aðeins að borða. Þetta verður rosa skemmtilegur dagur. Ég hlakka rosa til að komast heim líka. Knúsa konuna mína og knúsa börnin mín. Það er rosa gott. En útsýnið þetta er truflað. Fyrir ykkur sem ekki vitið þá er sundlaugargarðurinn hérna megin. Og já. Ég veit ekki hvað það er að segja eitthvað meira með það. Ég segi hvað. Þetta er alveg berga deginum hans. Þú setur í gluggan. Já, þá erum við komið fyrir utan skot shooting range í Budapest og nú verður gaman. Já, þá komið að þessu, nú erum við að fara inn í sal og erum að fara að leikús. Þetta verður mjög gaman. Just a lover trying to help them. Just a lover trying to have fun. Alveg svakalega. Já, þá er þetta búið og ég var númer 7. Tjekkum á þessu. Það er númer 13. Þetta er nú bara þokkalegt sko. Þetta eru einhverja stóru byssur. Jöp. Já, við erum búin að skjóta. Þetta er svolítið síðan, við erum búin að labba held í 20 mínútur eða eitthvað. Við erum að leita. Ok, við ætlum á að planið verið að fara á steikhús. Ég ætla að tala um eitthvað smá. Já, þá erum við búin að skjóta. Við ætlum að fara á eitthvað steikhús en hættum við, endum á McDonald's. Þau sem voru með okkur, þau fóru á sínar leiðir. Við erum að fara núna upp á hótel, erum að leita leigubíl og já, komum okkur upp á hótelherbergi.
Það sem við þurfum að gera að ganga frá reikningum og borga herbyggið. En já, svo erum við bara að fara í flugvél í fyrramáli, eldsnemma. En já, herru, við gáumst upp á því að labba og leita að leigubíl City Taxi. Þeir eru hvað sagði, ríkisstofnun. Þeir eru löggilt fyrirtæki. Já, og þeir eru svindleggja fólki. Þannig að við löbbum upp að einhverju hóteli bara og báðum þá að panta fyrir okkur leigubíl sem er þetta fyrirtæki. Og hann kemur eftir 5 mínútur. Svo kemur bara í ljós hvað klukkan er þegar við komum upp á hótel, hvort við náum að gera eitthvað skemmtilegt áður en við þurfum að pakka niður og kveðja hótelið okkar, kemur í ljós. Já, það er enda svolítið síðan að við komum upp á hótel. Við erum búin að fara í sund. Ég nefndi ekki að taka GoPro-vélina, ég vildi bara njóta þess að vera að leika mér. Náðum góðum klukkutíma, náðum að gera ótrúlega skemmtilega hluti. Við vorum að renna okkur og hoppa og fíblast eitthvað. Það njóta henni að vera með haffa sín. Já, njóta haffa síns. Núna, Haffi er búinn að pakka, en það er hann bara með, pingu litla tösku. Og það er handfarangur. Taska mín lítur svona út. Og ég veit þetta er enda það sem ég var að versla fyrir strákana. Keypti hérna byssur og það kemur svona neistar. Þannig, sjáðu, ég er með 2 risaeðlur, ég er með 4 bíla, sikura, svo keypti ég föt á dóttur mína. Og ég segi nú bara að ég sé með bara þokkalega smekk, Já, svo keypti ég svona unicorn, svona heilgala, svona kósí, svona mjúkur. Ég held að það sé geðvegt kósí þegar hún er búin í sturtu eða baði og fer svona í þetta og þetta er svona notalegt. Og svona, já, og keypti samfellur á dóttur mína og náttföt á strákana og buxur á dóttur mína. Það er nú ekki mikið meira sem ég keypti ekki einu sinni neitt fyrir sjálfum mig. Já, núna erum við að fara að gera upp hótelið. Við notuðum svona arbönd eins og þegar við vorum að kaupa okkur á bjór og svona. Og já, við erum að fara að gera upp hótelið núna og svo ætlum við að klára afganginn sem við eigum af klinki og eitthvað og reyna að eyða því. Út af því að þessi gjaldmiðill, við fáum honum ekki skipt á Íslandi. En já, þetta er búið að vera mjög skemmtilegur dagur, það er fáránlega skemmtilegt að skjóta og já, og svo bara eftir örfáa klukkutíma þá erum við að fara upp á flugvöll og koma okkur heim. Ég hlakka svo til að hitta fjölskyldunum mína að þið getið ekki ímyndað ykkur. Og ég ætla að hætta þessu babli, ég ætlum að henda okkur niður á hótel, niður í lobby og við bara sjáumst þar. Já, þetta var nú ekki löng ferð niður frá. Niður í lobby, við gengum frá lobbyinu, við borguðum allt sem við ætlum að borga og fengum okkur 1 bjór og svo kom Sara og Davíð sem er glæsilegt par sem við kynntumst hérna í Budapest. Við erum svo gamla fólki hérna og kynnast fullt af fólki hérna. En þau fóru á Pizza Hut og þannig að við fórum bara aftur inn á herbyggi. Núna erum við að japla á þessu þó að þannig séð erum við nýbúin að borða en bara enn og aftur takk æðislega fyrir okkur. Takk æðislega fyrir okkur. En nú er komið hluti á því að nú erum við að fara að smakka. Nú erum við að fara að smakka svona gaur. Veit ekkert hvað þetta er og nú ætla ég að setja myndavélina hérna niður. Þetta er svo barnamatur. Já, ég held það nefnilega. Þetta er allavega mjúkt. Þetta fundum við í einhverju supermarkað niðri í bæ. Þetta er ekki hlaup. Þetta er brauð, nei. Ok, þetta lítur svona út. Þetta er svo Twinkie. Ég held þetta væri hlaup. Út af því ég fann þetta var mjúkt. Það er vonbrigði. Það er eitthvað sprauta henni í þetta. Svo lítur eitthvað svona út. Þetta er bangsi. Það var að smaka þetta. Ok. 1, 2 og...
Þetta er bara muffins með súkkulaði í. Já, og súkkulaði inn í þessu. Æ, þetta er heitt. Ó, þetta er þurrt. Þetta er búið. Það er svo botninn á honum. Það er brúnt í botninu. Já. Já, það er meira hérna inni. En allavega, Þetta var náttúrulega. þetta var ekkert spes. Þetta var ekkert spes. Ég er búinn að pakka svona meiri hlutanum á dótinu niður. Við höfum flug. Við þurfum að fara niður í lobby klukkan 4. 4:30. 4. 4. Þannig að vídeobloggi á morgun er heimferð. Ég þarf að koma aftur hingað í Budapest í ágúst og ég veit ekki hvað. Herru, ég ætla að enda þetta núna, bara takk aðeinslega fyrir áhorfið. Mundu, þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt. Njótu lífsins, sjáumst á morgun. Takk fyrir mig. Bye.